Golwg 360 a nifer papur bro Clonc wedi bod yn cwrdd nawr y spel yn trial meddwl beth yw'r ffordd ymlaen i ni fel papur bro. A heddi yn Gwyl Golwg i ni'n lansio cyfri trydar newydd, sef Clonc 360. So chi'n gallu gweld yr elfen papur bro, Clonc, a wedyn y 360 yn dod oddi wrth Golwg 360. Rwy'n fath o wasanaeth cymunedol Cymraeg yw, le ni'n gobeithio dod â straeon o gymdeithasau a chlybiau lleol a ail drydar o bosib. Mae yna gynlluniau da ni edrych ar Facebook a YouTube a o bosib llwyfan yn y pen draw fydd yn tynnu holl newyddion y gymuned at ei gilydd. Mae'n bwysig da chi'n meddwl ydy bod papur y bro rwan yn edrych at yr ochr ar-lein ma a datblygu hwnna fwy yn ffordd. Yn bwysig iawn, fi'n teimlo, achos mae llawer iawn ohono ni fel papur y bro nachwyn, dyn ni ddim yn gallu cael gwirfoddolwyr newydd, ond dyn ni wedi gweld drwy gael cyfri Twitter a Facebook yn bod ni'n gallu cyrraedd nifer fawr o'r bobl ifanc. Mae bod ni yn ei byd nhw yn hytrach na bod y papur bro ym myd myngiad y ci yn unig, yn bod ni hefyd a presenoldeb ar y we ac yn ei byd nhw. A wedyn maen nhw'n ymateb i straeon, maen nhw hyd yn oed yn cyfrannu straeon, a ni'n gallu cael ambell un i hefyd i ddod i'n helpu ni sydd yn beth da. Os o ddyfodol, da chi'n meddwl lle fydd cynnwys papur a bro yn gyfan cwbl ar-lein, os o dal le ar gyfer y papur? Wel, mae yna le ar hyn o bryd yr ddau beth i fi'n teimlo, achos bod gyda ni gynulleidfawdd gwahanol, ond wy'n teimlo bod eisiau arweiniad ar papurau bro i wybod pa ffordd i fynd. A ni'n lwcus yn Llambed fan hyn yn bod ni'n cael cymorth gan Golwg 360 a'n bod ni yn elwa hynny ar hyn o bryd. Ond yn genedlaethol, gyda'r 100% o papurau bro, os mae eisiau arweiniad arno ni. O le, ar hyn o bryd, dwi ddim yn gwybod.